Gaeilge Weekly is brought to you by Learn Irish Online. For way more shows, videos, podcasts, and courses for learning the language, head to learnirishonline.com or patreon.com/learnirishonline. Hello, Modzenwa, Trinonama, Conasatalmage, Falchesteach, Seashis, Thosaitheoirí, Community, Sult. Ta'atnav agus tarva as an budcréile. Hope you really enjoy and really benefit from the podcast. Seo agran céad is a hugjeg to Gaeilge Weekly lumsa liam.learn Irish Online. Agus nachhfuil mise lansásta gwyl me live arish on Tachtan Seo Amandai. Really happy to be with you again this week. Agus Beidir nachhfuil me nísásta honava ag lauert live on Seo in Éireann. I'm even happier maybe to be speaking with you guys here in Ireland. Mar a Louis May, as I mentioned, on budcréile on Tachtan Shikacha. Tá mé rash in Éireann fa seachtan wanje gná ní bhíon mé in Éireann ní bhíon mé in Náthleagan an tam shods in Bhlín de gná tágam ra seachtan amháin ag seachtan cáscas go back 1 week around Easter. Seachtan nó ró beidir jet lá hartar sin I ré an tairí agus an sin ar nói seachtan amháin ag nullig. Ach, tá mé géirí níos máma a chathú in Éireann. No beagnaí níos máma ar éanos. Mar ealgóil sé chomh congrach agus sin rud a Louis mé ar an budcréile freisin an Tachtan Shikacha agus sin, a lá an Éireannig agus cínse a lá an Éireannig ag éisteacht leis an budcréile seo. Tá sibh iwar gcónaí san Astráil an nua héileán san Stáitínte Canada agus áit na timpeall an domhan I bhfad níos fuide ó Éireann ná mar atá sa bhil agus an Spáin an áit a bhfuil mise I mo chónaí. So díobh se tá sé bhfad níos deachra teacht ar ais. Like gach gné with every kind of aspect or feature of the trip. Mar tá sé bhfad níos fuide an thuras ní fiú é teacht ar ais ar fa dear seachtaine. It's not worth it coming back just for a weekend or a week like I'm doing now. Tá sé bhfuil teacht ar ais ar fa caicís nó trí seachtain is tóca nó jet lá ar a laiad kind of 2 or 3 weeks or 10 days at least. Agus go mála sin ó bhfad níos chustasaí níos deachra é sin a dhéanamh leis an obair. So tá an tá dearagurm. I'm very lucky gur féidirlam teacht ar ais nuair smíonlam whenever I kind of wish or desire. Agus go mála sin na chuil sé ó chustasach níos seach beidir €100 120 return flight Spáin go Héireann. So the big ceart am I an beagnaí níos mó ceap. Mags freisin just tá an fun sin orm. I have that kind of desire, eagerness na leitheanta seo chuna bheith ag chathú níos mána in Éireann. So seachtan amháin an seo tá mis ag taifniú ar an lún madzan I lún an seachta lá is fichead mé dhearfóver. So tá mé beag nach leabhhealach tríd ma thuras is dócha de híine just arhann sé daoine creignithe. Ag tunú go mór lenne tá mé hon an leagan seo gen fudcréile a dhéanamh an leagan eile gen fudcréile an leagan dácheangach is tócha the bilingual version of the podcast agus I níos sin afsas. Tá mé an dulasteach chuig lorna cahra chuig cartha na Gailge an Balliamór mar a ghalítar ar the Balliamór, the big town, the big smoke, I suppose, as it's called, mBéarla. Ag dulasteach agus buaile le burt chóirte is sin agus táid ag dul chuig gig an ocht freisin sa ró sin dubh. So tá sé ionach, I mean, an seo actually ceangail se leis an téma tá agam ar an budcréile inniu. Mar sin planháin agus is tócha an plan atá agam inniu le mo chóirde agus dul go dtíon gig seo agus níos Gaeilge an lánún seo. This kind of couple or these two friends that I have, they're not from Galway, so níl aithnach go really ar an gcathair. So ba mis ag dul timpeall na chathrach ló agus ag tá spáins cúpla rud dómh agus mar sin. I mean níos chathair na Gailge mé héin ach is as áit ag an congrach de chathair na Gailge mé héin. I'm from somewhere close to is the city of Galway, somewhere ealar sin is tócha. Rogu agus tógu imel na chathrach mé is kind of brought up on the edge of the city. So tá aithne agam ar an gcathair. I know the city well. Agus by mé tá spáins na chathrach chuig mo chóirde. Ach really seachas in jo níl
planan na móra agam. Tá lán plan na Beaga, ach níos sé cosú leon duine a bhí na géisteach leis an bodcréile Beidir is cuimhin live I rihan thoirí. You might remember during the summer, bhí me ag labhairt faoi my hearse arás an éir. Agus bhí lán plan agam, bhí me hús méil féirste an Tradfest, bhí me hísa gon na chirí, on courts a hort Hara an sin to visit her friends down there. Bhí wad níos mó tócha planan na móra agus kind of concrete plans. Ag mas an or seo, ní ra méid teacht arás le haon sais fád nó cúis nó imeacht le. I wasn't coming back for any specific reason or any specific event no inrad mar sin, just bhí me ag teacht arás chun seachtain a chathú an so. Agus nó, hun na chlána eáil agus just chun a bheith rás in éireann ach is tócha le seachtain cosú le seo an teachtain atá sais idir lábh go manis the kind of week that I've going on at the moment. Is iad na rudaí Beaga, na rudaí is fearr agus na rudaí is speisialta domsa éanos. So, okay, tá mé teacht arás, tá mé ná mo chlána eáil, tá mé ná a bheith imáit dúchas agus is tócha le gach duine. Tá sé gcónaí speisialta chun dul arás. Fiú, man bhfuil tú céad fan géad sásta leis an áit inar dógu who, even if you're not 100% happy with the place you grew up, fós tá sé speisialta nó tá mothúchan ag buint le teacht arás agus just a bheith the hoofness in áit ag and be kind of at ease or relaxed in a place because you know it so well agus tá tú an dulg in siop áitiúil agus tá tú an búla le a chóirde agus gachradéile. Ach, freisin is iad na rudaí Beaga a cheasan amach domsa agus is tóca le cúpla seachtain anús agus mise ag tanú leis an thuras seo. Over the last few weeks while I've been kind of looking forward to this trip agus mise ag smaoine faoi éireann agus na rudaí a bhééis méid déanú agus mis an seo agus sais blank canvas nó clean slate a bheith agam le haon teachtain margheall nach rá mór an planan a agam chun ócé tá mé an dulgadtí an áit seo leis an gar seo nó tá mé chun búla leis na cóirde sin nó inrad mar sin. Bhí méid smaoinmh na rudaí Beaga agus tá lista déanta agam agus seo an rud a bhfuil muid chun déanamh an bodcréile inniu. Tá lista de 8 rud agam an seo agus is í just tócha 8 rud beag a cheasan amach domsa agus 8 rud beag a bhíon mise ag tanúló nóir nach bhfuil mé in éireann nóir tá mé sa Spáin agus cumhála sin is tócha rudaí a bhreathan mé women, things I miss nóir nach bhfuil mé an seo in éireann. Nach ní na rudaí mór, ní just go clán agus cartha na Gailge agus whatever. Ach na rudaí Beaga beidir nach míon daoine ag smaoine faoi comhminic sin, things that people maybe don't talk about too often. So over hain sin a bheith an pápra nuachlan agus leabhar a cheannach. Is is tócha pápra nuachlan agus leabhar a cheannach I mBéarla agus freisin as Gaeilge de ná bí méid léamh leabhar I mBéarla. So, tá mise I mo chónaí sa Spáin le 2 bliana anús. Ceithre go le 2 bliana thart an méid sin 4.5-5 years around that time. Agus tá Spáinis agam fibre be tá mé in an gachrúd a dhéanamh trí bheán Spáinise, tá mé an gach duine hiiscint, tá mé an alt ibápra nuachtáin a léamh a Spáinis agus gachrúd nó beag nach gachrúd a hiiscint ach. So I can kind of do everything in Spanish. I can understand Spanish. I can read an article in newspaper in Spanish and know what's going on and only miss 1 or 2 words here and there. Ach, ceapam seo rud a óla míon tú, something you learn tar éis fada I ddír eile agus go háirithe má tá tú tar éis an teanga a ólam. I gcónaí bíonn tú agam bh bliain amháin eile agus ba mé fearfa sa teanga nó bliain go le eile agus ba mé fearfa agus bíonn mise tá mise gafa leis na teangacha. Ceapan gúil méid soch má ag teangacha. I think I'm fairly good at languages as well. I think sadly that is something some people are better at languages than others. Tá lán rudaí nach chun mé roá acu, but language is kind of my thing. Agus sin an post atágam le learnirishonline agus gach eile. Ach,
bhí neart amana plenty of times ribh se dúirt mé an rud sin ó i gceann bliain amháin nó gá bliain eile ba mo chuid Spáinise ar an level céanna mar mo chuid mBéarla. You know, my Spanish will be as good as my English no mo chuid Gaeilge. Ach tugann tú bhí dear agus bhí mé ag leabhar trí seo ar an bodcraile beidir mí nó gábhí ó hin ceap mí ó hin ar an episód faoi Pokémon. Pokémon agus líofacht nó líofacht agus Pokémon an teidil atá ar an bodcraile sin the title that's on that podcast. Agus bhí mé ag leabhar trí tá si dochreid an méid leveli atá i gceist le teanga. The amount of different levels. It's not just like A1, A2, B1, B2. Tá mílsa level ag buint le teangacha. Agus mar hampla leis an bápar nuachtáin a ceannach. OK, tá mission an síos, tá mission an léamhtréal, tá mission an gachar de hiiscint ach. Ba mí níos muile ag léamh aon duine fiú mátá teanga an bhá agat even if you have language down very, very well. Ní bhaid tú ag léamh ar an luas céanna mar atá tú an léamh i mBéarla nó i do chéad teanga. Agus chomhpháirtíocht sin just ní higann tú beidir tá tú an focail I hiiscint agus an talta hiiscint. You can understand the words in the éasca like an bhfuil tú an subtext a hiiscint and kind of what's going on underneath the words is stoken, the connotations agus na rudí beaga nach bhfuil litrithe amach, the things that aren't spelled out. Cobála sin ar an óí just module pop ar nuacht an níl mór an sim agam rilí nuacht na Spáine domsa níl se ró simil agus chomhpháirtíocht sin ar nó ní bhíonn sin mar an ggéan an ar bhíonn tú mar hampla ag léamh faoi fern na Spáine ag buchans carnáid in Armenia níl sin mar an ggéanna ná mar bheith léamh faoi fern na hÉireann ag cailú beidir a dó héin in Armenia. Tá níos mó simagam ar nó instant topicí atá I gceist na pápaí nuachtáin an so agus freisin madra leis an teanga just níos éasca léamh agus nuair atá tú léamh níl tú just ag léamh gach focail. You're not just reading every word and kind of translation you're understanding the subtext, the connotations agus na rudí dearfriúla ó thaobh litreachta gestócha from a literary point of view. Agus a rud céine le leabhar. Rih chreicní ag leabhart faoi pápaí nuachtáin. Ní féidir le pápaí nuachtáin na mBéarla a cheannach is sa bhéal ní léon cían acu. Béidir tá áit éigean scathair an bhfuil tú an Time magazine na cheannach na rud mar sin na mBéarla ach ní léon pápaí nuachtáin agus ar nóí ní léon pápaí éarnach an níl an Irish Times nó Irish Indo nó aon rud mar sin. Just cín na Spáine, the Spanish ones. Agus chomhpháirtíocht sin leabhar, níl mór an áit na riadaí ar churbe is sa bhfuil ar aon spéidir arís tá sé seo difriúil, is cuimhlumm nuair bhí mé I mo chónaí I Barcelona. Bhí siopa amháin le a lán leabhar I mBéarla ach is sa bhfuil ní léon áit. Beidir bhfuil cúpla siopa agus tá section idirnáisiúnta acu sa siopa. They have kind of an international section agus tá leabhar na sin trí bheán na Hdálaise agus trí bheán na Frankíise, trí bheán an mBéarla, so through the medium, mar German, as Gaeilge through the medium of Italian, French, English, and all these different languages. Níl really aon siopa amháin a bhíon leabhar I mBéarla acu fós I sa bhfuil. Agus listen, is even them é sin agus céadh authentic agus céadh láidir agus tá an cultúr agus cultúr na Spáine agus an cultúr tradiisiúnta atá acu is sa bhfuil ach ar nóí caithfidh tú ghlacu leis na buntáistí agus na múbhantáistí leis sin. You have to accept the advantages and I guess the disadvantages that go with that. So sin I mBéarla sin gcónaí agus misisiúrás téamasteach chuig Charlie Burns I gcathair na Gaillimh agus going to Charlie Burns bookshop in Galway City agus bí me cheannach a lán leabhar dearfriúla mar tá agam nach mbeidh mé in an iad aáil sa Spáin agus Péidir má tá ceann ó bhfuil mé géirí cheannach ar Amazon. Tá mé an é cheannach ar Amazon ach befearlam iad a cheannach sa fíorhéil a prefer to buy them kind of in person. Ach, rénos, sin an number calma catsa iver hain. Iver though sin an tear or the fresh air and how much fresher
the air is here and how much cleaner it feels and more natural it feels than in Spain. Céadh nádartha agus céadh mhór agus céadh deas agus glán a bh chéann sé an seo I gcompráid leis an Spáin. Now, disclaimer, beidir nach bhfuil sé seo ag buint le a bheith I do chonaí thar lear I gcompráid le in éireann. This might not have to do with living abroad versus living in Ireland. Mar ceapam actually is rud na Spáine é seo. I think this is kind of Spain thing, because I've heard air quality in Spain is one of the worst in Europe. Thúil mé go bhfuil cáilíocht éire an sin sa Spáin mar ceant an cín is massa timpeall na thurpa níl mé céad fan géad cín sin not 100% sure faoi sin. Ach, nuair hagamrás agus nuair fricam in airfort na Seanna nó airfort nach nó airfort Phleag Cliath nó Churcaigh is cuma agus an sin siúlam amach as an chraigfort nó as an Eitleán agus tá tú an air sin an tíir sin a thógáil isteach agus aná a hairings to take a breath just agus listen níl mé gurí titsim isteach sa trap seo I don't want to fall into this trap faoi nostalgia and romanticism faoi átain and ní matla mé sin really so mé the Irish air reminds you of your ancestors and the memories you've created and the blood runs through your níl mé gláirt faoi sin Tá mé literally ag gláirt faoin air agus an tair é héin an so just ceapan agus ar nóí mar go mín sin níos fóra de ná in éireann because it's colder normally in Ireland. You know, tugann sé beganín seach I malach jazz, you know, cos bhfuil le bheith in éasca fór agus tá sé like, that's nice, that's fresh, mar dermid a gcónaí mar that's fresh. You know, agus tá sé sin gohínta agus sin focalínta ir or no fresh mBéarla. Ceapan gúil sé bhád níos glynne. I think it's a lot cleaner an so in éireann agus ar nóí tá sin níos fóra so má híonn tú an tíir beagnaí níos mó agus just tá sé níos deise tá Rudaí an tíorthúla agus tá sé níos éasca an ná le hairings ceapam an seo. Beidir arís tá sé sin ceangailsa leis an cáilíocht atá gceist leis might be in relation to the quality and the air quality. Beidir gúil sé mar go mín sin níos fóra. Beidir gúil mise just too romantic gúil mé romansúil ag smaoinú faoi air na héireann ach sin rud freisin agus bheith sé simúil chun chlostal an bhfuil an rud céine ag an lán daoine in na gcónaí thar lear. Be interesting to hear if a lot of people living abroad have the same thing. Iver trí sin an náidir agus beidir is é seo an ceann is tábhachtaí dumsa nó ceann sin na chin is tábhachtaí réanos. Ar nóí na héireannig nar haon muid thar lear, bíonn muid ag dul deaganá, bíonn muid ag dul, normally we go to Cathairga, Sishies. You know, bíonn daoine ag dul go Perth agus Sydney agus London, Manchester, Liverpool, Boston, New York. You know, fiú man tá tú ag dul go áit níos lú, bíonn tú ag dul go Dundee, ní bhíonn tú ag dul you know, go áit sa Scottish Highlands. No, well, bíonn daoine bíonn na lán éireann agus bíonn siad ag dul go áitina difriúla áitina agsúla timpeall an domhan ach an chuid is mó do dhaoine bíonn siad ag dul go Cathairga nuair a haon tú ar Imreacha cosúil am haon. So when you immigrate, most people, not just Irish people around the world, when you immigrate generally go to cities, generally move to somewhere that's bigger than the place that they're in. Deaganá change siad go áit atá istócha níos mó ná an áit in Ráisiad. And because of that, there's of course less nature. Marianar sin istócha tá níos lú nádar agus dúlra chomhpháirtíocht sin. Agus few, you know, is Seville mar hampla dá cúpla pór cíntocht. There's a few great parks in Seville. Nuair táú an sin níl sé mar an ggéine. Mar níl an park sin mar a bhí sé gá chéad bliain ó hin. That park isn't representative of what it was like 200 years ago. You know, rinne an chóir le chundé the county council rinne siad cinenne is Seville hon é sin a ahrú trocha cearcha bliain ó hin agus porch a chur an sin agus táid chun an water feature seo a chur isteach táid chun an sais nís an féir seo a chur isteach we're gonna put in this type of grass agus an path an cosán seo. Ach níl sé actually an fear náidir. No, listen, tá sé bhosca jazz agus fós tá sé de dhí oiríonn is Seville. It's still really needed and necessary for Seville to have places like that. Ach,
An áit so bhfuil mise I mo chónaí, well, I mo chónaí an áit a bhín mise ag fannacht ar aonos nar a hagam arás go héireann. Má, like, níl mé a 2 nóid ag tíomh a muid de chachar na Gaeilge, only about 15 minutes outside of Galway City, ach, má híon mise 2 nóid hús an bóthir an sin, hanna féin tá mé ar na backroads, agus ní léon rud difriúil ó 100 bliain ó hin. There's not a difference from 100 years ago. Tá an bóthir mar an ggéanana beidir tá cúpla léir tarmac nua ar cénach factor even though it's not seen or you wouldn't really notice it is dócha. Ach tuair na gcuirtainna dúireach mar an ggéanana the fields are the exact same. Na bailí ar nóid the stone walls go thuirthe sa chuid seo gin siar. Agus an spéir, fóst an spéir an a bhór, sin rud, the sky is still very big, sin rud a thuúla mé cúpla bliain ó hin, bhí Tommy Tiernan ag labhairt faoi, bhí tá Tommy Tiernan ina chónaí in áit an a chungrach domsa, agus dúirt sé thart ar an áit seo agus an sin ar a haon tú isteach chuig Connemara, ní bhíon na mór an fergan a bhí móra, so mar dhealar sin. Tá an spéir an a bhór, tá sé agsúla a bheith I dóm nó a bheith snow globe nó Rudaí. Tá sé an oscailte, agus tá lán áitina an seo gur fréid le dul, agus arís tá muid ag labhairt faoi áitina de 2 nóid ag 20 nóid tíomh muid de chart na Gaeilge agus mar ealgóil na catharcha chomhpháirtíocht in éireann. Gaeilge limnach Kirky ní catharcha iad really in our era. There aren't really cities, even Dublin and maybe Belfast are the only ones. Mar ealgóil siad chomhpháirtíocht ní chaithí tú dul amach mórán agus imimecht tíomh muid an chathair mórán chun seacht ar fíor nád ar fíor dúla agus just a bheith immersed sa down sin agus bheith backroad agus tá an stonewall agat an sin agus tá na capel an sin agus na bá agus tá sé díreach mar an ggéana díreach mar bhí sé 50 bliain ó hin 60 bliain ó hin agus an sin ar a haon tú gáit níos mó mór faoin tú when you got somewhere even further out in the countryside tá tú glabhairt faoi áit nach chuil leathraithe le 1000 bliain anuas. You're talking about places that haven't changed in 1,000 years if you go further. So is even the máit nig sulla sin agus is tócha nar bhíonn tú I a chónaí I gcathair agus nar bhíonn tú I a chónaí thar leir sin rud mar éarnach ar aonos agus mar éarnach as áit sais a muid faoin tú nó tíomh muid de chathair ar aonos outside of a city. Anyway, sin rud a bhreathan mé wem. That's the thing I miss agus sin rud a gcónaí bí méid tanú go mór le bheith sa fíor náidir agus sa fíor dúlra in real nature agus mis arás in éireann. Iver chathair seo is tócha goil sé seo beidir ceann níos mó ní rud beaga seo a ceapan go rud beaga ag spéidir is rud é nach míon daoine ag smaoine faoi. Might be something people don't think about. Agus sin just a bheith in an mo chéad theanga a labhairt agus a bheith in an mBéarla a labhairt le daoine agus ar nóí an Gaeilge a labhairt le daoine freisin. Déanam gachrod sa Spanish really is sa bhfuil, tá cúpla cara éarnach agam an sin, so bín muid ag labhairt sé mBéarla le chéile ach an chud smód sa mo chóirde, bín muid ag labhairt is tócha trí bheán na Spáinise agus nar haim go dtí an talmhairge bí méid labhairt a Spáinis nar haim chuig bíalán Spanish nar tá méid labhairt le mo chéar na talún when I'm speaking to my landlord Spanish. So, tá mé lán chompradach sa Spanish ach mar a dúirt mé ribhe ní léon chomprad I gcónaí ba tú níos mó ar the thuúbhnas agus níos mó ar the chompord. You'll be more at ease and more comfortable nuair atá tú ag labhairt de chéad theanga. So sin rud eile agus tá sé sin sais ceangail se le ihar seacht, so ní mar an labhairt níos mó faoin ghean sin mar tá mé an labhairt beaganí níos mó faoi rud éigean ceangail se le sin. I'm going to be speaking a little bit more about something connected to that nuair a chrucham ar ihar a seacht. Ihar a cuaig sin ceann generalta nó seo ceann generalta faoi bia agus rudí beaga muid le bia. Is tócha in éireann níl an cultúr cuisine agin mar an céine mar áit an eile nar haon tú go mar hampla bíalán sa Spáin is féidir le síos agus tá méid sin tapas agus dishes plátaí de friúla le piocho mac to pick out
agus gach ceann acu is rud Spáinne. Okay, tá lán tioncarí ó thiortha difriúil, a lot of influences from different countries. Ach, really, is bíon na Spáinne agus bíon na Spáinne atá I gceist. Ach freisin tá cultúr bí agin an seo an beidir go bhfuil sé difriúil, beidir go bhfuil sé sin níos mó in ulmhairgí in áit bíalánaí. Maybe it's more in supermarkets instead of in restaurants. Maybe it's more in takeaways in áit bíalánaí agus títhe tormhan. Well, ar nóid tá anna chultúr agin le títhe tormhan ach sa Spáin mar hampla chéan tú chuig teach tormhanne chun a bheith githe freisin agus ní hé sin rud a bhín muide ag déanamh go minic, really. So cúpla rud scríofa síos a rís beidir rudaí a bhín daoine ag déanamh zarmadorthú. Maybe things people forget, in terms of how good we have it in Ireland. Bainne, oh my God, tá bainne bhád níos fearr an seo. Sa Spáin orintha tá sé deacar fiú bainne ó cheannach. It's sometimes even difficult to buy fresh milk in Spain, mar bín siad sin ag buint úsáid as an UHT, mór díon tú chafe, joid tú an UHT I the chafe, the long life milk. So an bainne bhád níos fearr an seo, bhád níos óra, a lot fresher, agus just bhád níos fearr, agus bhád níos deise, a lot nicer. Delis, ní bhíonn sé sin, or ní bhíonn siad sin acu hall in áit na eile, agus chicken roll all, agus tá sam de chuil sé ró chlánsúil, agus níl sé tada gon prod le, albondigas, agus croquetas, agus na rudí difriúil le tortilla de patata sa Spáin. Okay, ach fós, come on, is even le beag na gach duine ó am go ham, dulasteach go deli, agus chicken roll no breakfast roll all, agus lan ketchup, lan taco sauce all is sin. Agus freisin tá takeaways scríofa síos agam, agus arís níl really an cultúr takeaway acu an sin, agus tá agam ní rud éarnach a Chinese takeaway, no ní rud éarnach an Indian takeaway. Ag fós, tá sé chuid den tír agus is tócha chuid den cultúr tá gin, agus beidir, orintha tá Spáin sé rudí eile tíobh sé den cultúr. Okay, cén fá a bhín muide ag éithú níos mó takeaways agus a ggóil takeaway coffee agus sa Spáin. Ní déantar sin really go minic. That's not really done in Spain too much. Beidir goil margheall goil níos mó Jeffra oiríonn nó tá níos mó ibre le déanú agin we're in more of a rush and we more work to do in Nilsam. I don't know. Ach, tá sé similar rudí beaga orintha bín dína grá Chinese takeaway. Don't claim that is Irish. Agus níl mé ach tá sé fós ceangail se le rudí difriúla sa chultúr freisin. Fry-ups ar nóí Irish breakfast, breakfast the éarnach an sin muú chocolate milk agus rudí difriúil ó nolvarga tá té bhád níos fearr an seo tá sé deacar chun té dómh black tea all sa Spáin nuair a haon tú chuig bíaláin nó teachtormhna deaganá níl ann ach té verde, mar dearn siad an sin nó té glas green tea agus manzanilla tea agus cúpla ceann eile ach tá siad go léir herbal ní linn cín sú le just black tea. Bímis, chur bímis síos freisin agus piontáil ní féidir le piontáil is cuma cén duch tá wet, man tá sé Guinness nó Bímis nó Murphy's nó Harp nó Carlsberg nó rud eile ach ní féidir le rilí pionta áil sa Spáin seachas I beidir I gúpla teachtormhan éarnach, apart from maybe in a few Irish pubs. I'm taking that being the pure a wad níos lugs ríis tá Spáin sin chuid den culture. That shows a part of the culture. Why are the glasses smaller and the beer so much smaller, 200 and 300 mils in Spain? Well, a lot of reasons. Ach, an ceann is mó, ná margheall an seocht because the heat. Mar tá tusa ag ól pionta, tíomh mu terrace, agus tá sé trocha game Celsius, cad atá an tarlú, by tusa labhhealach tríd an fionta, you'll be halfway through the pint, agus ní bhaid sé fór níos mú. It won't be cold anymore. Ginger nut biscuits. Agus really beaga on all an sin custard few. Agus ní bhíonn mujoran ag swain of just is rudí éarnach. Ní rudí éarnach iad. Ach, is rudí iad atá agin an seo an éireann agus tá sé feared zacr chun teachtar na rudí sin in áitina eile. Nu is civil ar éonos tomsa. Ira sé sin an ghilge a eáil agus a chlustal.
agus arís ní méid láirt bhíon rud mór an seo faoi a bheith ras irimil na Gaeltachta an áit dógu mé. I'm not speaking about being back kind of on the edge of the Gaeltacht and the place where I go up and all the big stuff. Ach just na rudí beaga fiú seach chuig Airfort Vlog Clia agus ar nóí na chorthaí go léir fud na hair and all the signs across Ireland, they're bilingual tá si dá theangach. So just a bheith on Terminal 1 and 2 this way, Creekfort a hain agus dó an slí seo. Just chun a bheith in an I sinech, I'll just be able to see that view. Marial tain me orintha tríomhí, ceirmhí sa Spáin, gan an Spáin agal, agus niechan seachas na rudí ecam beidir fáper, na rudí atá scrífa síos agam, agus gan na rudí scáilán an laptop, ní ecam na Gaeilge, ní sé scrífa síos áit. So tá sé go jazz echad scrífa síos agus na chorthaí an na signs, agus nóí an Gaeilge clustáil beidir ní chlustar mór an Gaeilge an sin I Creekfort Vlog Clia, ach mar hampla garthair na Gailge agus I gconaí na Gailge clustar óhád níos móí. You hear it a lot more. Agus arís just sin, okay, listen, tá mise ag obair saying the Gaeilge, I'm working in the world of Irish and learnirishonline is my full-time job, so we'd make Lauert Gaeilge gach lá agus mise sa Spáin ach ar nóí, ní bhíon an chance agam réalaí eáil nó I chostal is tócha in áitina eile nuair nach chfuil mé an seo sa Spáin ar nach chfuil mé seo an éireann gom leisceil. So tá sé go hionntach teachtar agus a chéad cúplóir ecinn tú rud éigean scrífa sús an sin trí bhean na Gaeilge nó chluiseann tú rud éigean an sin ar an mos nó an náilíomh nó fiú na announcements ar an mos agus tá na dtíirse bagáiste ag dúnú seas siar agus rudí mar sin. So sin ihar sé. Chachceanal ihar seacht mar a dúirt mé. So number 7, as I said, tá sé 6 ceangailte le ihar chathair. So bhí ihar chathair sin a bheith in an mo chéad ceanga a labhairt. Agus just a bheith ar an chomboard to be kind of comfortable. And I was always thinking, how do I say this? Or is this going to be a normal way of saying it? Or I was fresh in the kind of, culturally in Spain, is this kind of, okay, this is what I'd say in English, and I know how to say it. Táistagam cin chuí é sin ó rá a Spanish ach really anú sáidster é sin níl sagam. Agus ihar seacht sin cicmh speisialta is atá dhaoine, agus an fá bhfuil sé ceangailte lever chathair. The reason it's connected to number 4, so number 7 is kind of how social people are and how just chatty people are and how easy it is to converse people. Beidir actually nach bhfuil mór an difriocht idir muintir an dá áit. There might not be much of a difference in between the people of the two places. Mar ceapan sa Spáin tá daoine an speisialta agus is even le daoine a bheith labhairt agus a bheith caint agus fiú monahfuil aithne acu orsa fós tá siad lánsáas de labhairt leat de gná. Ní dearthann go bhfuil an a difriocht idir muintir na hÉireann agus muintir na Spáine leis sin. Ach, ceapam rud amháin atá tábhachtach an seo ná nuair tá mis an seo in éireann tá mis ag labhairt I mo chéad theanga agus ar nóí tá mé níos muoine I'm more confident I mo chéad theanga. So beidir nuair tá mis sin sa stána nó sa steam room nó sa jacuzzi sa nóstán ordalan nó beidir nuair tá mé trasna ag an café trasna an bhóthir nó whatever. Beidir go mín mé níos muoine labhairt le duine agus córa a hosú le duine nach bhfuil aithne agam orthu mar go bhfuil na blianta cats agam ag déanúireacht le sin trí bhean na Spáine sin. No, nuair tá tú a chathu níos mó ná trí chéad lá I rith na bliana. When you're spending more than 300 days in the year úsáid the Yara Theanga using your second language le gachrúd, tá sé agsúla meáchan beag a bheith airt agus tar éis tamil ní thugann tú faoi deara. After a while you don't even notice ach an sin ar hagann tú ras chuig na hÉireann mar hampla. An sin tá sé agsúla ghfuil tú commuíneach. You're so kind of confident and feel so sociable because you've been doing this stuff in your second language or third language even for me for so long. Tá an rud seo déantágat le blianta is it's angela. Sure,
fecus, if you remove the second language element of it, ba sé bhád níos éasca, agus moille mo bhád níos muine ag déanamh. Agus sin actually rudíntaach maidir le dul thar largus teanga nua ó ólam. Bíonn tú níos muine agus níos sosialta agus in an labhairt níos fearr sin in a chéad teanga. You can then speak kind of better, more socially or more articulately, ironically I mispronounced that, articulately, with more articulation, mar zéir na daoine. I mBéarla nó é de chéad teanga agus freisin as Gaeilge. So, nuair thugam rás béidir margheall an muíonn sa bhreis sin atá agam bí níos mó sais interactions beaga agus níam ag labhairt faoi labhairt le duine ar feadh leat or tá mis ag labhairt faoi a bheith ar seolóid agus háirá le duine agus beidir go muid ag stoppú for 5 second an labhairt faoin aimsir nó tá mis ag labhairt faoi a bheith an sin sa sána agus ag labhairt ar feadh 2 nóid nó 3 nóid faoi whatever le duine éigean. So tá sé sin fíor speisialta domsa. Níor luí méid ginger nuts freisin ar luí méid ginger nuts nó rinne méid dearmad beidir an ginger nuts rá nuair bhí méid labhairt faoin bia ach ar éanos sin tá sé sin déint agén hána hain. Iver 8 agus an ceann tearnach sin tá sé 6 lúte agam freisin hána hain. It's also kind of been mentioned by me already sin sauna steam rooms agus tócha níos mó ná sin an culture cholaí atá agin, the kind of cozy culture we have, especially this time of the year. Agus ag déanamh rudí tíbhas sé agus an blancéad mór a bheith ort agus tosa i do chola nó I bheith sa steam room, a bheith sa stána agus cé go bhfuil na rudí sin agin sa Spáin. Níl tá rilí go lorg na rudí sin margheall go bhfuil an seocht tíb an mu agus fiú a bheith, néomhí me ag ahar na Gailge agus ag dolas seach mar hampla chuig teach tormhaine na Rudaígan agus tá sé sach fór agus ag churbáistí tíomh mu ach tá túiste an sin tíomhaiste in áit sé ag ahar na Gailge ó canals nó fibar McGee's agus de scef agus tá tú tá sé cearcail seo agus tá sé teolaí agus tá do an beidir bhfuil sin ar siúil there might be a fire going on even tá do an de leabhar léamh agus ní chaithí mé an móthúchan seo bhíú. I don't have to explain this. Explain se rud céan a bheith sin sa stána agus cúpla nóid ó hin bhí tú ag siúil isteach chuig an leisure centre agus bhí sé an fór bhí sé ag stela báiste agus níos tá tú an sin gan tíléine tá tú sa bathing suit agus just ag buint tanmh as an seocht sin agus an coziness sin agus gúil sé teolaí mar dearmad as Gaeilge. Agus sin iver a hocht agus sin sin 8 rud beag put go le beag ní fada agus sin 8 rud beag a rahan mé weim nuair nach bhfuil mé in éireann I ré na bliana agus tá mé lánsáast agus lán buíoch gur féidlumm tanmh a bhaint as na rudí sin an tachtain seo agus gúil mé chundul agus é sin a dhéanamh an tróna seo comhma. Sin guys, má tá tú ag géirí a bheith I deagháil leis an budcréile is féidir le bhrífost a chur chuigim ar liam.learnirishonline@gmail.com. Má tá tú ag fólam na Gaeilge tá I bhád níos mó rudaí le fáil ar learnirishonline.com tá lán cuasaí an sin is lot of courses available there on the main website agus tá balríocht domlán the full membership le fáil ar patreon.com/learnirishonline nó learnirishonline ar an app Patreon. Gur míle maithagí as a bheith ag éisteacht leis an show. Big thank you for listening to the show. Le ró mé live an tachtain se thugan agus mis sé rais sa Spáin slán agus bannacht.